Proho ithumli homkhamina. Ina mavātlākmara. Ana ili wonnui katimpamli ngayaipi ngasaka. Ana ili nimshimri kahai tarapamli thanvāmi. Ana imanglā shirin luishita. Amingwui vang ana ili khamashung khangarong shongfali thanzatmi. Ina kathi khayuwui tampakli zatlala, makaphā chili ina mangacheemana. Kaja nana ili ngayurmi, nawui lichei kala khamsuina ili ninglum ngasaka. Ringphāmeisei, ringphāmeilu. Ithumwui Kasā Akhavali rimeithuida masot khayā midalei Tangkhul Baptist Pastor Association wui zingkum 60 kakashunga kumpei kachipui program kakhane March tarik 9, 2024, Wednesday ngathor program li rāzang kahaiya shitkasanga katongali ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Aja hi pastors ithumbingwui meeting sāthuihaoda, pastor shoklāk eina meeting hi kasā phāra, rimeithuida. Chieina ithumwui atam hi ina program hi yanglaga, atam hi saklāk eina kapihaidalei. Kha aruiwui atam hi kaiphok haira. Chieina program wui kathānna akha sāda rāzang kahaibingli ina hithāda hāngngaiya. Ithumwui program wui timing kaida kharā nathumbingli, driver bing nathumli kachipat maningkho. Kha kachikathā pastor akhana timing kaida rāzang haira jiakha, kala meeting wui alungli nawui phone chi khongshok rāsākha, nali pastor ithumbingna driver na jihaora kho. Chi kashi masāpaimara kho. Driver na, pastor akhali driver na jikahai chi nathumla manungharpaimara. Chieina atam chālāk eina kala phone shichin theilāk eina shichinsei kaji hāngkhangaina. Okay, arui program hi thāra. Phungkān R Shimreina thānmidalei. Haokaphok laali, KL number 179 sāngarumra. Haokaphok seihā hi Reverend Ngatangmi M Shimrei, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Dimapur, TABANwui President na, ana haokaphok seihā sāmira. Chiwui thili arui ngathor ithumli sharing khuirāmikida khalei hi mi khani leidalei, rimeithuida Reverend Kanmi Kasar, Mailen Baptist Church wui yaokahomana, Mrs Achui Shimrei, Langkok Baptist Church Tangkhulwui yaokahomwui preivana. Chieina anina mathang mathang khuimi kahaiwui thili, ithum kakup laali KL number 59, kakup seihā Mrs Mayo Keishing, Reverend Worngamwui preiva, Pune Pastor Tangkhulwui apreivana kakup seihā sāmira. Ithum katongana khayākashi sāda nganingkāda KL number 179 sālaga Reverend Ngatangmi M Shimreina seihā sāmiranu. miposai. O Varivara, nali ningshila malamanei. Khiwuivang khala jiakha hi nawui lukhamashan manga eina ithumna Tangkhul Baptist Pastors Association wui kakhane zimikshowui ngathor khamathā zingyat eina ngasoda, ithumli mirin katharla mida, arui ngathor atam hitharan nawui mayara naongalāvana, Varivara nana somira kahai, homrāmi kahai, kala nganingmi kahaiwui sokhami chi ithum saikora yaokahoma shimkhurbingwui tungli shākhi sāmikida lei. Program hi mahaophokranglaga Manglā Kathara nawui chipemkhami ithum saikorawui tungli khuirāmilu da nali invite sāluishitda lei. O Varivara, nana nawui Manglā china rāchipemmihaokada, arui ngathorwui khokharum, arui ngathorwui shākhi sāngarumki kaji sokhamiwui sokhami khangalon nawui ming tekmatei khavai ithumna shākhui theikhuilaga, pingpangmeida nawui luiyamli ot sākhavai kharā somilu. Program saikora hi thanmi eina haophoklaga, otsak saikorali, ot ngarut saikorali apong sharuk khuiki kaji nana rāda rāsomilu, kala chingri kahaiwui lungli, sokhamiwui lungli sāpaimilu. Ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli sokhami kaponei. Amen. Thank you. Pastor li ningshilāk haira. Ithumwui atam hi matangkhuipai khavai ina rimeithuida Reverend Kanmi Kasarli atam milaga, akup ngasuda i makāluila Mrs Achui Shimreina atam chi maron maron khuimihaoranu. Reverend Kanmi Kasarli apam hili invite sāda lei. Ishiwui moderator hi ngashan masāngnaopaimara. Atam chetlāk eina singhaida. Arui kateokha khangachei kha leida lei. Achāva ishi naoda Akhambawui kala Angshunwui zatvāki kaji program session katongali, nathumli program kazangbingli arui ojā pastor wui quarter li kateokha rāmilu, ithum seihānao mangla sākhuila program ngayikhuilaga kāda ithum singkakhavai sāsa kaji aruida remind sāngaina. Aya ithumna introduction kasāli, chakmai kachitheili, chithat kahai important sālāk kahai mi zak akha leida lei. Ina chi introduce sāngaiya. Local hiwui ithumli ringphālāk eina meeting host sāmilaga katonga ngarānli sāpamda khaleiya awui better half. Preiva chi ithum aya chakmai machitheithura. Chieina aja chakmai chitheingaida lei, Madam Kanmi la. Chila, okay, hi. Okay, hi ishi pastor preivana. Da hili ojā kala ani khanina lumlāk eina hithāda thanpamli ithum program kachiva ayat unglāk eina ani khaniwui leadership lungli zatda khaleina kajiwui vang chakmai chitheingaina, ningshihaira. Arui ithum program maron maron matāranglaga, matailāk kahai maram akhawui vang seihā sāngarumngai. Rārāda khaleiya Lok Sabha election wui vang pastors ithumbing kazip ungda leilaga seihā kasā hi khuikāsa. Ajawui thotliva nongmeiwui rai hiya khikha maningmana. Ainwui politics, policy kasem, strategy kasemwui rai hina danger sāmeikhar kaji atamna. Thuikahaiya zingkum khani kathum mamangli Myanmar li Rohingyas bing legislature li pen akhamang eina khetla ain akha semkahai manga eina chakka uproot sāhailaga zatthuikahai chi, chi khaleina chi ithum history na witness sāda khaleina. Aja atam hili Lok Sabha atam hi ithum delimitation da leida lei. Aya thuikahai zingkum khawui mamangli Manipur hi district mataisanglaga khaikacham leida lei. Ara district chili kachi mameina kathāda azangra ungzangra kaji hi sāhaoki kaji. Chieina hili ithum matailāk eina aja Lok Sabha li kāki kajiya MP hi ithumwui vang important sālāk kahai akha ngasāda lei. Hiwui ngacha, hiwui lungli aya ithum pao shāhaira, Mo haophokrange, kala ara haophokki kaji, pheikar lungli April sāki vang, aya nongmei thāda kaplaga election wui mari khaleiya campaign na chi chang maninglala consultation singkazatwui disturbance ithum theihaira. Kala ithumna kashā thākha Congress la nganingra jida lei, BJP la nganingra jida lei, NPF la nganingra jida lei. Kala yurna chili hithāda hipāli katomsei kajiwuila leihaira party lung chili. Ta ithum katonga chi hikathā atam hili hina kaji masākhuiakha, kathum ngayar nganaoda leilaga ithum saikorana katheina, ithumli khangashunga yur khangatei kākahai atam tharanli akhama ithum zatvāki kajiya, ithum future hi apong kachungkhali disadvantage kachungkha samphangda, shaishi kaji thāda rāhaoki lei, saikora hi ithum mahāngvāla theiserda khaleina. Varivarawui matakhak kahaiya pangshap hikathā lungli ithumwui Naga yurla tāshungmiranu. Ithum chiwui vang thuklāk eina seihā sāsa. Ithum phap tākhangacham lungli katonga, ya, ithumwui Nagawui future hi chāngda machukkhui katheiya thangmet chila ithum kachivali tāshungmilaga, yurwui kathānabinglila, ithum overground binglila, Varivarawui thangmet china thānmida khangacham khuirālaga, ithum minganing chālāk eina shoklaga, akhama ithum ngaleiwui vang politics ngareoki jida khaleiya policy semili saikora hi Varivarana ningyāng kapaiya, ithumwui yurrinlila reisang kapaiya, ngasākhavaiwui vang ithum chālāk kahaiya kathānna akha consensus akhawui lungli Varivarana khuirāmipaisiya chang kaji hi ithumwui kachihānna. Chieina chiwui vang ithum thuklāk eina seihā sāra. Arui ngathor chiwui vang ithumwui ojā kharar Reverend Mahaphang ana ithumli seihā rāthānmira. Ithum saikorana seihā sāda ana floor mikhavai sāra, ojāli mangāshong seihā rāthānmikhavai poda lei. Ringphālāk kahaiya ngathorwui session haokaphok atam hili ithum Tangkhulwui pastor bing sāda election hiwui vang seihā sāsa kaji hi arui ishi president na hānghaira. Ina kachungkha mahāngluike, kha ithum Bible verse akhamang pālaga, ila Vareshiwui kathānna akha sāda, kala ngaleiwui ruchumnao akha sāda responsibility khaleiya mi akhana kaji hi thuklāk eina phaningngaroklaga, akhon shokda seihā sārumngai, ithum katonga mass spoken prayer sāsa, ina amen sangra. Ithum Varivarawui tui, tuipam akhamang phāki. Romans chapter 13 wui verse 1 li kapikahai chi ina pāki. Romans 13 wui verse 1 li. Mi kachiva ngalei khamungabingli khayāship yongra. Kachiwui vang khala kajiakha, Varewui khamayā maningakha athumwui pangshap maleimana. Kala leikahaiya pangshap chi Varena khamina. Hi Varivarawui tuina. Ithum election nganailāk kahai atam rāhaira. Ithum Vareshi kasāmang maningla, mikumo akha sāda, ngaleiwui ruchumnao akha sālaga, ithumwui election kasā hili hi khamataiya factor akhalāka. Ithumna hili mathālāk eina mi kakapang hili ningyāng horsanglaga khamashung chieina masāakha, ithumli rot marot kapai, pung apā kapai kachungkha lei, kachangkhatta lei. Chieina ithum arui seihā kasā hili Chief Election Officer ara India wui eina haophoklaga, ithumwui Manipur State wui CEO rāshungdawui vang ithum chiwui alungli ngaleiwui, India wui, kala Manipur government wui election hili control sākida khalei katongawui vang ithum seihā sāsa. Kakhaneli, ithumla ruchumnao akha sāda, ila voting right khaleiya mi akhana kaji hi ithum serious sālāk eina phaninglaga, ichichāwui voting right mashun hi mayorzāhaila, thuklāk eina phaninglaga, Varivarana kapangkhami, kala ithumwui vang ningkhān kala ithumwui vang mashun matuimi kashap, phayatmi kashap mi chili kapangkalaga ithumwui akhon chi vaoshap khavai ithum khipāna khamashunga candidate sārakhala kaji hila ithum thuklāk eina machuklaga Varivarana kapangkhami china ithumwui mihut sāranu kajipa hi thuklāk eina ithum khuisa. Kala aruihon nongmeiwui khangakapwui akhon kachungkha shāda lei, achonthangla, ayāla, ithum shāda lei. Mahaophok rānglāk rang kajina. Kha hithāda situation tarākha change sārāda khalei hi Varivarana control sāmishapa kaji hi khuilaga ithum arui thuklāk eina ithum akhon shoklaga seihā sāsa, kala ina khanaowa amen sangga. Ithum Varivarali horkasang sāda ithum pamsa. Ichichāna thāda khuptilaga seihā sānganāla sāmilu, thāda pamkhavai chili ichichāna pamkhavai chili thāda apam kachā khuilaga seihā sāsa, ina amen sangga. Seihā sāsa. Leikashi Varena, ithum saikorawui vang, ningkashi, kaso, yākashi, leikashi saikorawui vang, zingkum 60 kakashung MP election atam rākahai. Ithumna ngalei hili ruchumnao akha, kala ruchumnao akha masāmang maningla, Vareshi akha sālaga responsibility hi ichichāwui mashun ni, i neglect masāpaimana. Iwui mashun hi horzak kahaiya ini ningkachāng mi chili singlaga ithum election hi sālaga, iwui mihut maningkharā, angkharā mi chili horzak eina mi, iyatli kashap, Naga, kala ina, ithum mashun eina hi sālaga, yarui ningkachāng athishurda ithum Prohona Chief Election Manipur State CEO. Prohowui mingli ningkashila masotla, khayākashila khamina. 60 kakashunga TPPA wui Umphei kazip khamayon atam hili, ithumla church wui kathānnao khangasāmang maningla, ngaleiwui richumnao akhala sāi da lāk eina phaninglaga, aja India wui MP election rāda khalei hili, ithumla ichichāwui mashun vote chi mikharan atam rāhaoda, hiwui vang eina kakai katek maleilākla, Prohona ithumli mikahai ichichāwui right chi mathālāk eina exercise sāshapkhavai vang seihā sāda lei. Varivara khangam khare akhava kathānbingna ot manga saikora haokaphok eina thuilaga, ithum ngaleiwui richumnao kachivālila hiwui mashun hi mathālāk eina machukmada, vote chi chihoshap khavai Prohona ithumli ngachonmiya. Ithumna maram kachungkhawui vangla phaningunglaga seihā sārumkahai kathara pamli sākāmida khuisangmilu, nali ning tekmatei chingranu. Jishuwui mingli. Amen. Shitkasang mangā eina Mosesna kharar chitharan Pharaohwui naongalāvawui naona da mahongasakngaithuwa. Morei lungli kashikha ringphāki kajiwui vangna, Varewui mibingli ngasoda kakhanang kaphung ana ningchāngmei. Egyptwui lan saikorali Messiahwui vang maikashi phāmeikhara da ana theikhui. Kaja naoda samphangki kaji sāman chimangli yangmei. Seihā sāsa. Proho Varivara, TBB wui 60 kakashunga Mumbai kazipli naoraowuili ama kum 40 otram ngathā kahaiwui lungli kashim kakhā ringkaphā ringkashi samphang kahaiwui experience teomeikha share sākhavai atam mida, arui ngathor naraona nawui kathara hanphunli nganingda, tukhura kakhane kala shokkhavai khangarān sāhaira. Ili nana ngasomilu, nana matuimilu. Ithum saikorana hi shāngarum theingarumlaga, arui ithumna yaohonphungli yaohonthing singda nganingda khalei hili chuimeida, malingmeida, ngasipmeida, Vareli yangkālaga yaohomkhavai akhonna kala khararchan ngasāngasakmilu. Kala church wui yaokahomabing saikora mangāli iwui ringkaphā ningshi phongshokda lei kaja, ina hikathā aja TBB wui 60 kakashunga kazipli iwui thuikahaiya mirinli khi mamei samphanghaira, khi mamei theihaira, khi mamei sāhaira khala kajiwui teomeikha sharing sākhavai ili atam khami vang, ringkapta Vareli ningshiya, kala ishi committee bingli iwui ningkashi kala phayākashi ringkaphā phongshokda lei, kala phayākashi mida lei. Arui ngathor hi ina ishi president li kapo eina aya achon thangva thāda minute 15 shikha share sākhavai da hāngkha arui ngathorva teomeikha 15 kashare sangmida, thāda 30 minutes shikhava matuilu da mayāmihaira, ringphālāka, ringphālāka. Ina iwui sharing matācharoknakha, aja ili atam mida khalei hi ina yangtālaga, khararnao kachungkha ithumwui yarnao zangda lei, kala ithumwui naongarā kachungkha zangda lei. Ina yangtākha, thāda teomeikha Ojā Yao maningakha, kala Ojā Mayon Singh, ishiwui SBA pa maningakha khangateibing chiya, ithumli teomeikha nganingkhangasarlapai da phaninga. Ngathor ina iwui sharing hi ili atam mida hānglu da hāngi kaji hili, iramwui khatāna khalei da lei. Iramwui ramwui church chowkidar li Wednesday ngayā worship service leida, chiwui kanda kashao kasā kasāna pa. Kha chowkidar pana awui day pa hi, zimiksho pa hi thengwui haoda, Wednesday pa maningla Tuesday pali worship kanda pa shaokahaina. Chieina ara pastor na ngasanshoklaga, na khi kasā khala chieina, ojā ringya meeting makāmarala Wednesday na da. Aja Tuesday na, Wednesday maningmana chieina, akui tukhao chi. Chitharan chi electric light la maleimana, mic la maleimana, phone la maleimana. Chieina akui tuklaga, pastor na shokharlaga, zanghaira pastor pa, quarter zanghaira. Chowkidar hi kana shanghai pamli kashikha pam pam pamlaga, ai thākha athang ina shaokahai chi khipāli hāngmara, thāda ai mamashungthura, yonhaira da, kanda shao chi sāshimi thaowa da, vāsingkhuilaga, ka, ka, ka da shaoluihaina. Chieina, oh, hipa hi emergency shaoluihaira da, pastor na yongshoklaga, kathāluihao khala kaja, ojā athang chi meeting kāra chi makāmara da sāshimi kahaina chi. Thaona kaphā sāda ili atam mikahai vang eina, arung thor ina, hāngphāphā paishina, chithāda makān paishina kaji vang i ngacheelāka, khumlāka kaji hi, khararchan hina sāda hāngngaina. 1944 atamli Japan rai atam chili, mi mao kasā kasāda, ishāvā hi ashimang pailaga, thihaira da, zamla mamang, khor mamang, maphāsā, tarla mamangda, ada haikahaina. Chi rai khayang atam sāhaoda, shimli bombing mei kasā, bomb thāna mamaimada, kharar yāmāserlaga pamkasā atamna. Chieina, ishāvā hi, chithāda khararli pamlaga, maharthing eina shimnao ramnao sālaga, chili pamkasāna. Chieina, shimtungwui, kahāwui, akha akhawui makum apai pairorlaga, amaili uphul thāda tarākha teilaga, chipetda khaleina. Chieina, chitharan doctor khanongla maleimana, athumna kapā yanglaga, machi yanglaga, kharai makharai pa chi, thāda yangda leikasā mai. Kha, ishāvā vāra kathi thāhaoda, shimkhurnala kuphaira kajiwui eina khuilaga, ishāvāwui ama hina, khamongli fākha khalapmilaga, jo asam mathihaiakha, hina phulaga chizanmailu da, fā khalapmila haikasā chi. Thang ngathorkha ishāvāli Varewui rao rālaga chirali. Ringwuiwui mayarngalāna jida hānga ishāvāna. Ishāvā ABC akha matheimana. Ringwuiwui mayarngalāna da sāri kachara mang shak sālaga, awui meiphung chi kuimara da pāng kaphe laa sālaga, Jishuwui aming ngasoda Khokharum laa number 225 chi rāsai chi. Laga ngakarthuilu, ngakarthuilu. Chiakha, kakhane laa kakhane mana, tharkida na Jishuli shitsangla kaji hi, laa chi khani sālaga, ngakarthuilu, ngakarthuilu rāhaowa ishāvā chi, i jihao jida. Chieina ishāvā hi thihaira da haikha chi, thuipamlaga ishāvāli tara pohao chi. Da Varewui manglānali kasat khamiru. Chieina ishāvā matakhauda kuphaira. Awui kachang manglā khuishok hailaga chipina ngareo kahaina da, ishāvā khanang kahaina. Chieina hāngshonhaoda, da khi vangla nava thihaira da khamongli na chizan khavai fula khalaphaira. Khorla mamang, zāla mazā, tuila mamatui da mangathula haikahai chi, na tara ringmanglaga ringrala china, maningmana, nashāva. Ishāmeili Stephen hoi kathei tarā zangleira. Stephen shāva, ili kaho rāhaira. Arui na matheimala chi, khida, ini meiphung kuimara da, Ringwuiwui mayarngalāna ji da. Athumna sāri kachar shak sālaga laa sāda ili hohaira, ili ngasoshida hohaira. Chieina ili tara khuirālu. Ishāvāna chi makhangararmada tara khui. Khokthi eina tara chi shokkhuilaga khamena mangtālaga tarana shākhina. Vareshi sāhaosa jihao chi ishāvā. Thihaira da haikahai pa china karthuilaga, chithāda tara manglaga tarana shākhina. Chieina Ojā Morsana chitharanli iramli pastor sāsāda, Seikhor Ojā Morsa. Ali holu, kala chitharanli iram shimlak chishat mangna sai chi, rameinao akha zanglaga. Chieina athumli ili tangachon khuilaga, Christian kabon khuishok sāhaolu, shokngaina haira da hāngi chi ishāvāna. Thihaira da haikahai pa chili, Varena matakhak kahaiya, pangshap sangmida, thāda ana ishāvāna chi matuilaga, tāngachonkhuilaga, shimlak chishat china member na, shimlak chishat mibing china committee na, athumna deacon na sāpapamna. Tākhuishoklaga, compound li, Christian compound khuishokda, arui ithumna pamda khalei iramwui kachuiphung tangda, Christian compound chili khuishoklaga, shokhaida Ojā Morsana seihā sālaga, MP tablet pa chi hapta akha mishai kaji chili, ishāvā hi khamshi singlaga kayāng zathao ji. Chieina, mibingna kaphā, ishāvāli kaphā hoi, kaphā kha makaphā khala matheimana. Thihaira, thihaora da hāngkhalei chi, ringhaira i jo, kathāda ringhaoda ji, Vareshi sāda ringhao ji. Vareshiwui ojāna seihā sāmilaga raikahaina ji, kaji pao chi ngayāhao. Chitharan atamli, seiwui ashui, miwui ashui, pomwui chemical khangok, ata apong kachungkha eina kongrāla mathar, masila mathar, kongla mathar, rakhongla mathar kaji atamli, sāda thangkhali mimao kazāt kazāhaoda, phangā, mati, phangā, kathum mati phangā da, kathi eina chikhur kachui hi pāng chorda leikasā. Machuiramda awui chikhurli thāda chili shinong sanglaga chifuda leikasā atamna ji. Chieina ishāvā pao chi shālaga, oi, chithākha, Vareshi sākha, Vareshi sākha, ringa rai mathimana jiakha, ithumla Vareshi sāhaosa da, sātkhali shimlak mikuda kathum Vareshi rāsāhao ji. Kaji hi ishāvāwui rāna hokhui khararchan. Chikathā avāva china ili kapharāna. Chieina i hi 1945 wui September tarik 13 li ili kapharāna. I arui kasāngda okthuirāhaira. Arui ili ishi TPPA wui yaokahoma kachungkhana, akhana khumkol rāmilaga, na khikha mathāmana, khi mathāmana da hāngda lei. Mi tarākhana ili khumkolli pokmi chi ringphānai. Ini preikhani, ipreiva hi 74 zatda leira. I 79 zatda lei. Ini Varewui mangāli hāngkhavai maleila, ningkashi masot mingainai. Ini hospital li mapilākranga, mavālākranga. Varena ili chiyākha aman kasā kapirin khami chiva, ithum yaokahoma saikora mangāli, Varewui lukhamashan chiwui mangā eina i mayālāk eina, ningyānglāk eina hāngngailāka. Thāda sāda i 13 October 1958 li iramwui kongli vārishika. Chithāda aja i hithāda khi samphangda, Khristali khuikasanga mirin samphangda, aja i hithāda yarui mangāli khanganing samkaphangna. Iwui aja hili Reverend Kanmi da aming kapida khalei hi, aming kapida khalei hi, ishāvāli iramwui Paihoram da akang lui pam akha leida lei, chili ishāvāna hokakhui mangā eina, ishāvāli Varena rāhokakhui mangā eina, aja hiyākha, hiyākha kā, hiyākha khamathā atam samkaphang hi, ishāvāli chithang, ishāvāna lairik mathemthuda 1944 August la theiya, kha khitei zimikshokla tarik kayākhala chi matheithumana. Chithangwui eina thuilaga, aja ili hithāda Varewui sokhami samphangda khanganing samkaphangna kaji hi hāngkhangaina. Iwui mirinli ina 1968 hili thāda pamda ot masākha chieina, ishāmeina thākha, Ojā Arthur li teomakharan sālaga, na Nagaland li shangkhai phāmeiralaga service ngasālu da hānga. Chieina i da thākha ta, i 1968 li Nagaland shanglaga service ngaphālaga, amei Arthur, ithum shiwui shimkhurna, ana otpam akha sāmida kaja, Police Department li wireless operator, Signal Department li ot sākhavai, ana chi sāmida, recommend sāmida, i Nagaland li 68 to 74, 1974 July eina tangda i ot sāi. 1968 to 1974, kum shini kānakha ot kasā chili, 1973 hili, ili Varivarana rāsāzāhaowa kaji hi mangmalapai da phaninga. Shimshongva, ishāchon, Somdal ya kafa, Reverend Doctor Kongharwui aniva hi, awui apreiva ava hi ishāchonna, ramvalana. Chieina ishāchonli Varivarana, napāli holu, a service masāpaimara, ali Varivarana hohaira da, ishāchon hi ishi iramli, ramvali, kathum mati shida tākahaina. Avā, apāli hohaira, ungngasakhalu. Ali Varivarana otsak hohaira, hohaira da, tāhāngda khani kathum shi kahaira sāya. I chi matheimana. Kha ina, ishiwui signal staff, ishi signal staff wui, staff quarter li kapam tharanli, arui ina pāshok kahaiya, Hebrew chapter 11 wui 24, 25, 26 hi ili pāngasakra. Ili pāngasaklaga chili, iwui ningli sākazal leingasaka. Kala, khararchan hi ina hāngngai, achālakha tuina, Jishu leikashi laa 123 ka. Chieina, kasuili mazanglu, kasui chi moreina. Da laa khani hi, ili staff quarter li imang pamlaga laa sākha ili chapngai, chapngai jihaoda. Ina Nagaland li kum 8 service kasā chi, 68 li shangkharāoda, ithum player sāhaoda, All India Eastern Zone wui, IGB 11 team li ithum ngareoda, India wui North East li apam khangatei tarākha, Bihar kathāla vāshunglaga ngareosāya, Imphal li CC meet kathāla ngareosāya. Chithāda ringphālāk eina gari tongda, train tongda, ngareo kazat ringkaphā chi leisāya. 73 li, aruiwui Bible pālaga, aruiwui laa chi sālaga, sākahaiwui thili ya, iwui ningli, Varewui manglāna sāzamikahai tharanli ya, i hi khikha interest maleithuda. Ngareo khangaila, vākhangaila. Ngasotnaobingna aja chili vāngareora kho, Mokokchungli exhibition vāngareora kho, Kohima shokngareora kho, Jorhat vāngareora kho, Guwahati vāngareora kho da hānglala, ningli khamathān khikha maleithu kaji. Ara ina phaninglaga kathāhaolu chong da phaningakha, ara, oh, ili Varivarana, 1973 wui July li, ina iwui staff room li laa kasāli, Vare ili chi rātukhuihaolu mo, kaji chi ina phaningkhuinao jina. Ya, camp kathāli vālaga, chili ina Khristali samkaphang pam maningla, Nagaland Police wui department li, signal department li ot sālaga, Chumukedima wui staff quarter li ili Varena rāsamkaphangna kaji hi, aja ina chi phaningkhui jina. Thāda sāda 1974 July li i voluntary retirement khuilaga ishi akhavā mamayālākmana. Khanishi kathumshi iwui resignation chi khalanmiya. Laga ili arui changna star khani ningchāngla da hānga. Kha ili chi khikha interest maleithumana. Star khani kalaga lemlāk eina sāki kaji khikha makahaothumana. Ina retirement khuikahai tharanli, naoda ishinaobingna, avāna mangkhama, na DSP inspector kalaga retire sāki kajina da hānga kha, ara phaning phaningakha, aja okathui pangshapna kathemna lanna malokhui kapaiya, ordained minister akha khangasā hi, atang pāshokhaida da. Ichiwui lanli ya, Messiah wui vang maikashi phāmei khare. Kala naoda samphangki kaji, sāman chimangna khemna da, chipa china kahaomei kha chi, ili sangmihaira sā chi. Chivang Vareli tarākha ningshi. Chieina i shim unglaga, ina Varewui otram khangatha hi, Varewui otram khangathali kazang hi 1979 li i zanghaowa. Thāda sāda Varewui otram khangathada sāvā mamānlaga, khaleilaga 1985 li, nali Maringli pastor sākhavai hohaira da ili rāhohaowa. Ya, Meitei tuila mamatuithei, Bible la matam, khikha matamkhuilaga, i matriculate na manglaga khi sāhaora khala sai kajina. Kha Varena ili vision mihaira sāya. I zingkum va 25 li vāra jiakha 24 kum hili i talla vākhongchinga, kaphung akhali. Talla mathālākna khongchinga, chieina ina khararnao akhali hānga. Khararnao akhali hānga. Hi khiwuivang khala? Chap khangachā kho, i katonga nawui chi chap khangachā kho, no, chap khangachā maningmana. Iva iwuivang hiya gospel paokaphāna da hānga. Khaleilaga ili rāhohaoda. Chieina ila seihā sālaga khamayā mihaoda, i 1985 Maringli vāhaoda. Hili Maringli pastor kasāla kachungkha zangda lei. Chili khavā chi Waithou Phunal Baptist Church, Lilongwui kaphung ton, zimiksho vākhalei chili vāzanga. Khavā tharanli member 31 leisai. Full family shimlak shini, kha naomayara, naongalāva, naomayara, naongalāva da kapak kapak eina vareshi sāda member 31 leisai. Church kateonao akha vaitelaga, arap hokna murphut serhailaga, uphul mangda leisai. Pulpit la maleisāmana, chikhai akha makharmi. Table nao akha haimi, chowki nao, wooden thingwui chi akha haimisai. Pamkhavai yarui pamkhavai jiakha kahā akai khani makharlaga chili pamda chili ministry vākasāna. 85 li. Athumwui khokharum laala maleimana, Bible la maleimana. Maring chitharan Bible la maleisāmana. Ina, arui ithumwui Christian Singluk Ishei da Manipuri hymnal, MBC hymnal pa chi, chi pa chi, ina, chi akha copy akhali sāda, chieina nathumli laa sāda sāya. Bible pava, Manipur Bible akha ina lokhuiya, Holy Bible. Kala ithumwui khokharum, sorry, Tangkhulwui Holy Bible, khare kachāng first edition hili, cover li Howrah, khito, Phorewui, Phore sākasangwui Bible cover li kasang pa chi, chi pa chi akha singmada ina chi, chili ministry vāhaophok china. Haophok china. Vareshiwui otram khangathana da vāyanglaga, pulpit, table, chowki, church, pastor quarter yanglaga, pastor quarter maleisāmada miwui shimli pharāhaina vāpamma. Chieina, chili kavā tharanli, ara pastor quarter sāusa, kaji eina, ma sāusa chieina, shimpam kaphā eina, pastor quarter shim phā chieina, chipi pam sakshimei tui kaja, chipi pamlaga sāshimei kap kaja pam chili, hili pastor quarter hili sālu. Chieina, iya matheimana, kha mibingna ili kahāngna, ojā, shidi yam sāthiphalungna. Ashomnashu laiki maram, ashomnashu laiki maram, apong china. Da chiya, adal sāra khala, sāra, sāra. Ara, 1986 kum hi, cho, pastor quarter shimpam chuihaosa, da, katonga member katonga vāhaira. Sāya sāya ina, haophoksa. Chuiulu, khipākha machuilengthu. Da kathā khala, chuiulu, chi, hoida, hoila, machuilākthu, machuileng chila. Chuikhare pāli siki chao chila, khangachee. Chieina, oh, hibing hithāhaolu mada ina yotpa singlaga, kathum mada hithā chuikahai tharanli athum chuiphok haowa. Chieina, ojā, hishong machangnalu, hishong machangnalu, kathā ojā, hishong, ai, ka hi sāshina hishong. Hishong jiakha, hishong jiakha, ojā, hishong mashoknalu, hishong sāshida kahai pamda hi, shini maki, laiki maramna ni ja. Oi, thāda chuilu. Chieina, kitchen vang chuihaira, bedroom vang chuihaira. Ara haonaobing china, katharan thini khala da ngaraida khaleina. Mathilākthu, mathilākthu. Khalaga quarter sākuphaira, kapamhaira. Athum riyangshon khaleina, ithumli mihaida leili. Mathihaira khala mathimana, makazā khala makazāmana. Vareshi pava ara, tarākha zangmamānhaira. Sunday kachida ina, katong hokhuilaga marching ngasāna. Laga ara, azing, khuchi sānglāka, shimlāk shākhanina. Azingwui eina ara, aton chi vāshunglaga, marching sāvālaga chili, Three Church for Waithu Puna Baptist Church, rāna somiranu, every, hura, hura da vāung. Athum marching sālāk sāi, mayanglābing chi, kahaona kaji. Kha Varewui kasat khami akha leida khalei. Sunday marching sāra, Monday li mayanglā kathum mati, ojā Vareshi sāhaokida, ngathumna rāhāng, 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 rāhāng. Chieina Vareshi thāda chom chom zanghao. Chieina, ara, Vareshi ngarumsangmamān, ngarumsangmamānda, 85 wui Christmas carol zatruse chieina kathā chi, ojā zatpai yākani da. Da haonaobing bingla zatpaila, ai khi mathāmana ojā, thāda zatpaira. Da ara, azingwui eina haophok rāsāya. Laa sākhavai malei chi. Maitei, athumwui Maring laala maleithu, Maring Bible maleithu chieina ara, aruiwui Christian Singluk Ishei kajipa hi Meiteiwui Manipuri hymnal pa hili, Rejoice in the Lord. Pukning shengba mi apumba, nathawaitu harao charo kajipa hi, ringphā zakala manase kajipa laapa hi, hipa kathā kajiya, atu kabak kabak khara hei, chorus pa sāthei kaji, verse mathāna masāthei kaji. Laga khare kachāng Vareshi haokaphokli, zangsā khararnao akha khani, zangsā kaji. Chieina ara, laa chi haophok haira. Verse haira akha, verse akha sālaga, chi thili akha khani pa masātheithu. Chieina, thākha hiya. Ara vāshung chi laa maleimana. Thāda chorus mang sāhaora da. Harao, harao kajipa chi sākahaina. Ringphā, ringphālaga. Iwui hi, kathā sāni khala chong. Khangazāva, ringphā, ringphā, Prohowui vang eina ringphālaga, ringphā haophokki jina. Kha chi masātheithuda, Prohowui vang eina ringphā, kajipa chi matāngasakthu jina ina. Ringphā, ringphā, Prohowui vang eina ringphā, ringphā. ringphā, Prohowui vang eina ringphā, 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 Prohowui vang eina ringphā, ringphā. Chithāda sāvāshung kahaina. Sāvāshung kahaina tangkhai vākahai thili, khararnao, naoshinao akhana, teokha, gaharnao akhana, aram tuina, angtu shaipati, tongkhi naimak, chimkhi chimak sāli, jihaoda. Aja laa hiya, kakupla mangavā. Khamashungla mamashungnāpaite. Da, khararnaopa chi naophunglaga, rāzang chieina, agato kasopa china, "Hei, muleya. Sākapamlo, ojāna mashungna sāne." Chikathāwui ministry li vākazang, Bible la malei, laala malei. Lampongda fasting sā ina thānra, lecture la ina sāra, seihāla ina sāra, laala ina sāra. Cho kashukha, ya, hithāda ningrakpaishina da. Cho kashukha ayar shoklong samkhuilu jiakha, kachāshiwui phak vāra khuirālaga, shilim thingpheili hamvā sālaga pivāserhao. Cho ara haophokuse jiakha athum mathot vāra. Laga fasting sātang chi, bench li pamla, kahakaili pamlaga, "Ai, ai, thāhaira, vai." Ojā, pung kayākha tāhaira ja? Ai, pung kayākha tāhaira ja? Os, ara masāngthura jo, mai masāngthura. Kashirlaga ojā pung kayākha tāhaira? Atam pa chi rākhangarai da. Matheida matheila jo. Matheida matheila. Chieina sāda leilakha 1988 wui 4 April, April 4 thang hi India Manipur li Rajiv Gandhi ungwui. Chithang chi aruirui Ukhrulli District Information Officer sāda khalei pashiwui avāva hi ojā ngazin irālaga ishila vareshi sāuke, na aruiya iwuili seihā sāmilu da huhaoda ngayā ting i shanglaga. Chithang chi ili aramnao mi mati themlāk kahaiya mi mati. Khani themlāk kahaina, khani mathemnāmana. Kharar katheiya khani, kala athum matina fulaga ili kapkahaina. April 4, 1988 thang chi. Chieina, i chang seihā vāsāmilaga, rā atungya seihā sāmilaga hanung. Akha makathā chi, iwui malungli tuk kaji sālaga, akui kālaga, khaksuila shimānki jihao, khangachila khangachi, kakathirla kathir haophoklaga, sādili haophok kahaina, te khikhala chong, te i phaninglaga. Hiya, mashoilākla, ili akha sākahaira, da. Ina phaninglaga, i seihā sālaga, Palelli Leingangching Lamkangwui Mission Center li khavā eina, ojā ishi Kaprang pa chi, ishi khararnao ojā Mungngai, ojā Mungngaili i seihā vāsārumlena, vāzang khareoda na, ojā seihā sāsa. Rākhiwui vang eina, nawui yaokahoma malungli, makaphābing malāthing kapsang khangasakla, thakda khuishokmihaolu. Da seihā sāhaoda. Oh, masho. Ojā, sāda lei, khi mathāmara cho, Varena khuishokmihaora jihaira. Da ana ili, ari patalna akha miya chi mang, hi mang da. Ina chi khuilaga unghaowa. Kha iwui ningli, ithumwui, Matthew wui 17 wui 17 wui 21 li, kha khi, hikathā hiya seihā kasā kala kakhum eina maningla kalikha mashokrarmana. Kameo kashamshok khavai kaji hi, hipa hi ili mihaoda ina, i khangatei khanungna vākahai darkar masāmana da. I Friday kachida i khumhaowa, kachāng chiko i khuma. Ina khumna seihā sākha, ili vision mishon mithai. Chieina 88 wui December akup lam chili, ili thangyākha, mangshong chi, ishi pāvana, ishi hili zaching chi pharpa chi, yaruina ngahomda, kongra ngahomtahaira, awola chili vāhaira, awova khanāla mashālaga, makei pāshina na thakta vālu da, ili hāngda ina tot tot, ina sāri sākhui chi, hithāda vision na kachina, mathingrik eina, khuihon kachara, phahon kashia kachara, pheomachā kachara, canvas kachara, half pant kachara, sangkhuilaga, i chili vālaga, tāngahānda ina, phara chili zanghaowa jida, pipe akhur kahak akhali, chili sāda ina, akhamei vang khun kaja, ngakhun karshoklaga, akhamor makra tongna sāda, ina apāng eina, akahungli apāng khani kasingkhuilaga, ahaina makei thathaowa. Chithang chi, ili khararchang chi chili kupsanghaowa. Vareli tarākha ningshi kaji. Vareli tarākha ningshi kaji. Chieina, arui ina ministry kasā hili, maringli kachot kachi hi maong akhana. Deaconbingli chi, Sunday zimiksholi, haonaobing kathi komili vāzanghaira sā. Alungli samsham khalinglaga, kasei shunzang kachi koming sāli vāzanghaira sā. Chili hi Vareshi hi masāpaimana da, vāngkhun shoka, hangwuibingli ili shaora da sā. Hangwuibingli shaora da sā. Laga, hangwuibing chili, mantri pa hina ili mashitlāk kahai, kaja, ashiwui naomayara naongalāva hi ina vākhareoda kazā sā chi, seihā sāmida raihaoda ava ili shitsanglāk kahai. Chieina, hangwui chān ngazek katong chi, mantri pana ili rarra hāngda khalei, ojā nali sāra jihaira. Nali tukhuilaga psychology shiman vālaga case la sāra jihaira da ili rarra hāngda khalei. Thāla ojā mangacheelu, ithum leida da, ana chi hāng. Thāda sāda, kupkakathumali kharsangmiya, ishāvāva rātheiya. Inao, nawui shimpam hi maphāmakho rāhānghaoda. Veranda wui phaklang chili, konghar amik shong, amik shong, shong amik sanglaga, kahak ngathor thuilaga, kathum mati pamsā, pamsā ishāvāna, inao, nawui shimpam hi matharmana, mamathingmana jihaoda. Ina khikha mahāngmana kajipa chi khikha mahāng. Kha ili kakazā chi, athum yanglaga theikhaina va. Iwui bell 1, 2, 3, 4 li pankasā chi 1 li tākahaina wo. Iwui mayang katā chi. Thāla ina mangacheemana. Vareli pangshap sangmi. Varena ili pangshap sangmi. Thāda sāda i kharsang khami apam chili kum chishat pamma. Aya ishi doctor na teomeikha mention sāya. Mayāmmana, mayāmlākmara, yuikhuira, chimnakha, Vareshi katonga hi, athum kakhalat matheimara. Chieina ina, chi kum chishat pamda yuikhuida. Athum mati mati chi, Vareshi sāsera, Vareshi sāserda kathi. Ina chivang phāya. Iwui farewell li, ashiwui Executive Secretary, Reverend Watun Khulna, hipa hi a man of action, ali MNP na mingpho hi khamina, a sāi, kaji chi, thāda ili mi. Mari ngaleili ministry kasāwui maram kachungkha lei, kha tarākha hāngda chi, atam maleimana, atam tarāda leite, atam tarāda lei. Chieina, 92, Kampatli, khavāli, kalamhailāk eina, vāzang khareoda, Naga Kuki rai haophok haoda, ringphālāk kaji, ringphāna kaji. Ara, Chong Khunou eina haophoklaga chili, Molnoi, Molnom, Kultu, Lakhan, Aisi, Mawailu, Kultu, thāda tāshumlaga ara chili, pa Kongkan Thana, Onchia, Phailen, Tanan, Mantou, Charokhun, Len, Yango Phai da tākahai kongchai mang chili, ngalemli vāpamlaga, arui ishiwuili Khami pastor zangda lei, ava nganuilāk sāra, tarākha mathāda mathemlapai, i thei. Zimik, hithāda, pung khani tālaga, zākhangai mazākhangai matheimana, thāda hāngzākahaina, asam rāsā, kongda rāsā kha security maleida maleila, sāda hāngzāhaora, iwui sām, yāmkuili ngathumhaora, bedding roll up sālaga, church towel kahaihaora, naomeising pilaga, ready sāda pamkahaina. Chithāda, kachāng chishat chi, zangkaput makhalāmana ishi ngarā. Kachāng chishat zangkaput makhalāmana, ngashunna sangpamma, ngayāna sangpi. Hunakha, pheiphei khuisamphanga, hunakha ravai khuisamphanga, kha zangkaput kakhalā masamphangmana. Khiwuivang, tei jiakha khiwuivang matheila, kamtongna rānika, skipna rānikhala matheilaga. Chili, kha kala khamhai papa, kamtongwui azingzangli, arui khungnao kakhavai, Sanglim, Shongpak chili, Heinourong kahak akha lei, chili kaharong chungkha lei, chili KNA pashi hapta akha rāpamte. Ration card eina thuikhaida. Naoda thuikhaida ne tāyang kaja, kaha shon akor khokta, khoktālaga haisai. Chili ashi impose sāsāpamda. Thāda chi shong ithum mavālākthu. Chithāda, kachāng chishat chi, sāda pamlaga, kachot chi hāngkhavai malei. Kapi kama kapi lam theimana. Mi kateishiva, ngazin phazat sāran kazātala, ithum mapung kazin hāngzālaga, thāda ready sāi sāi kajina. Naga Kuki raili, pastor kachungkha khayām, arui khararnaobing mazangsānikhala matheimana, khani thor mangda mazangsāmalapai. Aramwui TKS wui member akha sāda leisā, mipā china Ukhrul shanglaga tālaga, ojā, aja September hili rai sāra jihaira kho chieina, nala nawui family chi sai sāpai sāulu. Kachikhanla ji, hui kachungkha ngachek haina wo, jihaida, thālaga thāra da, thākha ishi preivanao rābing hi, shimshong haora, i pamra, i mayāmara. Da, naobing hi, sai sākhavai vangda, Shaktiman khangkarā kaphung gari chili kātonglaga, zat kachieina, Kariang Shangshung chieina, amik akhamang sārda khalei chi, Kariang Shangshunglaga akhapa chila chakluihaina. Chieina ara, driver mangā chingli, palap na akha zangpa chi phākhuilaga, second driver na wuishongwui, tyre wui bonnet chili, kambor ngavailaga chi sharlaga gari thao. Naga Kuki rai atamli ngayā shong, kazing teoteoda roda lei. Driver chi kazam teoteoda mangda lei, Pangal naona. Naongarā apreiva zangserda lei. Accident shokni ka, Kukina rākhamlaga shaothanni khala makathei. Thang thang, thang kachida mi sākathatwui paona pemji. Ara za, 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 ngaironna, ai, ngairon thaolu, ngairon thao, ngaironna thao, shongfala khamathāla maningsā chi, 1992 atam chi. Kamjong shung kazing thanghaira, naobing kathaina pisaira, phone da athumli mathotkuilaga, mi akhawui shimli zunlaga, bread hi, WT hi, teokha mishai, pikhaza mimanglaga, another, ara gari khangateili kātonglaga, shim unghailaga, i rākahaina. Meeting vākachida, meeting vākachida, ara atungli kapuma khanao pastor li thāmihaora, kha tāmilaga Kariang pastor thāmihaora, kha tāmida Ningchou pastor li thāmihaora, kha tāmida Ramphoi pastor li thāmihaora, kha tāmida Kangpat Khunou pastor li thāmihaora, Kangpat Khunou to Kangpat Khullen hi kilometer 4 ngahong, chili kazing kharo, tamang ting haida imang kathā chi, Kuki rai, Naga Kuki rai atamli, mazatngai maraoli khala yaokhamotui. Khi ning phaning marao khala china. Tukhuila phone la masingmana, shaothatla matheimara. Da, hithāda, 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 ning hithāda ngathallaga, shim tāshung, tāshung. Meeting makhavāla masāpaima. Kilometer 33. Kangpat Khullen to Kamjong hi. Da chiakha mirinli chithāda ithum Varewui kachot kachāng khāngda ithum mirin ministry kasā chi, chithāda ithum kachot samphanga. Kachangkhat, kachangkhat, ithum hi Varewui mangāli, otram khangatha̱li, aya ishi speaker na hānghai thāda, kayākha faithful sāra khala kaji hi, ithumli tarākha machukkhui ngasaka. Machukkhui ngasaka. Khanaowali, ina church akhali khavā tharanli, church akhali khavā tharanli, ithum TBC wui kazip akhali vāzanglaga, han khaung tharanli kongpheili zātham unghāngsāya. Chieina i member 400 thanlaga khavāna. Ara ishi member bing china kong makānda kashak kazā ngarānlaga, kuphaira chieina ina hivak main road li pamlaga, khili pamlaga leikasāna. Ojā kashak kazā kuphaira phāchaosei da ho chieina, i da, i hithāda Naga waistcoat akha ngavaiya, tie masüya, shoe tongda leisāya, chieina ari kong kānura da, kazang eina lunggui hili nai, hili nai, hili nai da, khani phekar akha khani zatphok haira sāya. Chili iwui member deacon akhana, ojā ina phungkāuna ne. Ai, ina kashap khim thang, ai, ina phungkāu, phungkāu da, iya kachangkha da, i da, ali phungkā khangasak kasāna. Ara phungkhuilaga, khuksao kānkā kahaiwui thili, khavāmeilaga, akasang kashung naili shong phungvāda, nawui shong kāunu ja, ai, ojā khim thamlaga, khathukmei shongvālaga, ahersang kahaina ili. Ili ahersang haowa, chieina kongpheili khaleiya mengla, 400 lan pamkhalei china, sāpa da pāngda phi, da kathai khala sāthum mai sai. Khaleilaga, kongpheili pamsā khanao khana, arui hersang pa chi rālaga, handshake rāsālaga, ini kaphaning raichai, da rāhāng. Chieina iya yi sophao. Ara kongpheili kashok phāzā khavai kashok tharanli. Kashok tharanli. Ara ngalānao akha china, ojā nawui socks chi yihaira. Ara iwui alungli track suit akhala zangda lei, long pant la katonga yiser kahaina hersang haoda. Ngalānao akha china, mai hungping eina nawui socks chi khuishok sila da, ai khi matham thao da thākahai. Leikashiya yaokhamabing, Ithum kayākha faithful sārakhala kaji hi, kayākha faithful sārakhala kaji hi iya challenge sāngai. Ara iwui leikashiya ojā yao, ini khaniva ara kakapā maningla katāpāna. Chikathāwui kashim kakhā katonga chi machap kahaina. Nathumli sāsi kaja. Chitharan chi, na khipāli yangkālaga, na khipāli phaninglaga khāngrakhala chi. Ishi naomayara zangsāda, ishi naomayara kongpheili thinghun akha ayonkhui kahaida ina, inao, chi mathāpailākmara thao, kasar thao. Hoi, avā hi chipatna, hai, inao mathā, mathā. Chi ishi acham maningmana. Chi ishi acham maningmana, chi mathālu da. Aja, chi da. Arui rāzangda khalei, pamda khaleili, tai masāda pamda khalei, yaokhama kachungkha, chikathā chi mamachap haira khala, mamangyang haira khala. Kha chi ina khipāli yangkākhala jiakha, Jishuwui cross li yangkālaga, kasākha mik ngamida mayi tākahaina. Mayi tākahaina. Leikashi ngarābing, Matthew chapter 10 verse 13, 16 li Jishuna kahāng, nathumbing hiya kharang eina ramfawui ngachaili yao chihosang kahaina. Mamashung khalei yaokhamabing, machapserda leira, experience sāserda leira, chilākho, chilākho. Nao thirāda lei, preiva thirāda lei jiakha, yaokahoma, na yaokahomana. Inao vang seihā rāsāmilu, ipreiva vang seihā sāmilu da rāhora. Laga yaokhamali tarali harsangda khalei, kharasangmida khalei chi, kathā marao khalei china. Khiwuivang khala, khiwuivang khala chong. Chieina, ithum yaokhamabing hiya, ithumwui theologian kathema Henry Chinwin na kahāng thāda, pastor hiya a wounded healer. Pastor bing hiya a wounded healer. Khamā phunglaga khamā raikhamiyabingna kaji hi mashunglākra da khui. Iwui khamā pāhailaga, miwui khamā pā chi raimikhavai kajipa chili, ithum khamayā maningmala kajipa chi hāngngai. Chieina, ithum hiya kharang eina ramfa ngachaili yao chihosangwui mirin kharingabingna kaji akha. Kakhaneli 1 Corinthians chapter 4 verse 10 to 13 li Paul na kahāngva, ithumwui vanga, ithumbing hiya, Jishu Khristawui ming vangna ithumbing hiya khaothot hap kathā ngasāhaowa. Khaothot hapna ithumli mathāmeihaowa, aman sakmeihaowa. Ithumli ngahorda yanga, ithumli seikharoda, ithumli tarākha manashi. Thālala ithum mamaishilākmana da hāng. Kala Psalm number 109 wui 4, 5 li kahāng, yaokhamabing hina mibingwui vang, yaonaobingwui vang leishida kaphā sāmiakha athumli kashi hanmi. Athum vang seihā sāmiakha ithumli yangkakharing hanmi da Psalm number 105 verse 4, 5 li hāngkahai thāda, leikashi ngarābing, tarākha hāngngai kha, phungkahai, sākahai saikora chi yanglaga, kakhanang kachot saikora chi yanglaga, naomeikapta 1 Peter chapter 5 verse 7 li ungkapā tharanli ya, nawui malung kharing saikora chi Khristali horsanglu, ana sāmilāka jida, sāmilākra majimana wo, ana sāmilāka da hānglu, ana sāmilāka da hānglu. Chieina, ithumli kachipat khayom kayākhala sāhai sālala, ya, Jishu Khristawui manga eina ila chikathāwui lukhamashan alungli mirin ringda khaleina, awui otram ngathāda khaleina kaji phaninglaga, mai ali lāka, iwui malung kharing saikora sāmathāmikhavai, pheomikhavai, kaphā sāmikhavai Akhava a leiya kaji ali yangkālaga ithum ministry kasāna. Aruina hāngda khaleili, yaruina manganākhaila zangsālapaiya. Kha ina machapkahai chi hāngphungra, khiwuivang khala jiakha khanuithot naongarā, ishi naomayara, Thanrisowui thola kachungkha zangda lei. Ministry li aphei tangkhaimang, kateokhamang karsang thāda zangda lei. Chieina akhama nathumli chikathāwui kakhā khamorli sangmikhavai, kathur khamorli sangmikhavai rāsāra kho kha, chipa chi nawui thangkhamei eina mangasungalu, nawui malung khavāt eina mangasungalu, nawui degree eina mangasungalu kha, Jishuwui cross li yangkālaga ngasunglu kajipa chi khanao sātāngaina. Saikora ningshilāk haira. Amen. Awowui Sharing chi nganālaga leishilāk ya, leishilāk eina chārda khangaila zanga. Mikumowui katung kaka sharing sākahai chi leishilāka. Atam akhali athumna sākasā thāda aruihon ithumbingva chithādava masāthura. Chithā sālala ringkaphā ringkashi kaphung hi ngateitei sera. Iwui khayāshi khangayi achiwui phanit hiwui thānmi, thānmi khani, kala matailāk eina TPPA wui President kala phungvabing, saikorali iwui ringkaphā ningkashi midalei. Hikathā ringphālāk kahaiya, iwui theikakhuiliva, nathumwui theikakhuili kathā, Tangkhulwui meeting wui ngachaili TPPA hi ringphāmeithui kaji, kala khayākāmeithui kaji, hakmeithui kaji meeting na da iva khuiya. Hikathā ringkaphā atam hili, ili share sākhavai atam khami chi i ringkaphā hāngkhavai maleimana. Ojā, ishiwui TPPA secretary na ili phone sākharā atam chitharan, i program khangateila ngasan sāhaoda, ya, kathā shikhala chang da, akha shi adjust sālaga i sākhavai sāka da iwui ningli, ina ojāli asta sākhavai mi khangatei kachungkha leiralagava khararnaobingla china, ai, thāda ithumna machuklaga thāda nali chāra jikahaina cho, mayāmila cho china, iwui ningli hiva privilege na da khuilaga, ai, ojā thākha adjust sākhavai sāsa da, hithāda mayālaga kharāna. Ringphānāya, hikathā privilege chi ili samphang khangasakwui vang, iwui leishilāk kahai, aja hili rāda khalei Pastor Preivawui ngachaili khararnao, ina ani hokapai, ava hokapai, kala achon ngarā, iwui ngasotnao, ili kachungkha, ili nganuikhamei kachungkhala zanghaira ya. Kachungkha mathāmeida, experience leikhameila leisāra, kha ili hiwui privilege samphangngasak chiwui vang ringphānā kho, ningshinā kho chi rimeikapta hāngngaiya. Rāzang kahaiya khayāshi khangayi pastor saikora, kala pastor wui preiva saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām sādalei. Ina Bible akha pāshongngaiya. Psalm number 105, verse 1, 2. O Proholi ningkashi milu, amingli ngakaolu, awui otsak yurbingli theingasaklu. Ali laa sālu, ali sokachigat laa sālu, awui matakhak kahai otsak saikorali hāngmilu, jiya. Varivarali ningkashi mikhavai manga, awui otsak hi hāngkhavai manga. Chieina hili hāngda khalei chi, ali laa eina masotmilaga, awui matakhak kahai otsak sāmikahai chi saikorali hāngmilu chi, iwui vangva ringphānā jina. Hithā experience sharing hāngmilu kaji hi ringphānāya, Varivarana kayākha ngasomida leikhala kaji chi iva share sāngailāka ya, Varivarawui lukhamashan leikashi chi. I hi pastor preiva kasā hi iva ringphānāya. Pastor preivabing nathumva kathā khala matheimana ya. Iva hāngkharek maningmana, 100% i ringphāya. Ringphālāk eina, sāngailāk eina i pastor wife hi sādalei kho kaji hi saikorali hāngkhangaina. Kala Varivaralila ningshiya. Hikathā ilila pastor wife sākhangasak kaji hi. Chieina i ringphālāk eina ministry hi sāra, pastor sāra, iwui commitment milaga ili Reverend Aphang Shimray, Khangkhui Khullen, Khangkhui Phungcham Baptist Church member wui apreivana. Ili hikathā pastor samphang khangasak chiwui vang i Varivarali ningshiya. Hikathā full time ministry sākhavai agahara khamathā ili khami chiwui vangla i Varivarali ningshinaiya. Ina Varivarali ningkashi seihāva sāchingdala, kha marak marakli ina seihā kasā chiva, Varivarana ili hokhuimida, ali otram sākhavai hokhui khami vang Varivarali ningkashi. Ya, Varivarana ili hokhui khami chi hi ningshimi. Kala ili i gahara kathā ili khamiwui vang Varivara ningshinaiya kaji hi ina atam atamli Varivarali ningshimilaga seihā sāya. Chieina ina ringphālāk eina ministry sālaga pastor wui apreiva sālaga ringphālāk eina i otram ngathaphoka, kala ngathada lei, aruila ngathāvāphara. Kala chiwui ngachaili ina, kathāda ina pastor wife sāhaokhala, pastor preiva masārangkha ina kathāda sālaga hiwui ministry li rāzangkhala jila teomeikha kupmeida hāngpaikhavai chila hāngngaiya. Atam akhali i hi nganuida leilaga pastor wife sāra kaji hi mangshongla maphaningsāmana. Kala i mashāla ministry li involve sāra kaji hi maphaningsā thathāmana. Kala chi iwui ningkachāngla maningsāmana. Sāra kaji hi maphaninglāksāmana. Laga Varivarāwui tui tamlaga Varivarāli otram ngathara kaji hi i kakahaola maleisāmana, makahao thathāmana, masāmara jihaoda makahao, kakahaola makahao thathāmana. Kha Varivarāna ili rāhokhuithang, i class 10 li tamda leilaga, matric thāra kaji atamli Varivarāna ili rāhokhui kahaina ya. Chiwui chithangwui eina ina Varivarāli full surrender sā ina commitment mikahaina. Varivarā, nana ili sāvai khavai leiya jiakha, ili khuimida sāmilu, i nawui vang sāra kaji ina full surrender sākahaina. Ina Khristali iwui mirin misangthang, Khristana ili rāhokhuithang chi ina mirin misanghaowa. Chiwui thili rida ina phaning kasā chi, ngateihāng eina phaninglaga, i hi ina makahao kasā chi kahaohaowa. Chieina Varivarāna ina chi shilai eina tākhavai sāga, chieina Varivarāwui tui tamkhavai Varivarāna chikāmida, Varivarāwui tuila tamkhuilaga. Even ishāva ishāvā einala ili support masāmana, Varivarāwui tui tamkhavai chi support masā kajina. Kha ina tamphalungra jihaoda, makhamra thuda, last li seihā sāsangmilaga chihoya. Kha iwui desire, iwui willingness, iwui determination chi theilaga naopa hili control masāpailuimara kaji hi ishāva ishāvānala theihaoda, ili deacon bingli hokhuilaga seihā sāmilaga, cho, nawui kaphaning ningsanglāk eina tamhaolu kaji hi mayāmi jina. Chieina i hi, i shim mapānranglagawui eina i Varivarāli otram ngathāphok hairasai. I thāda apong akhana hāngsa jiakha nganuidala, nganuilāk eina haophoka dala hāngpaiya. I zingkum, iva Christian education katamnaona, iva graduation kupkhaleoda zingkum makada mati phangā thāwui eina i hi thāda full time ministry i haophok haina. Kala Bible matamphokrangkhavai eina i hi, Varivarāna ili ngakhai khang eina rāhokhuiya chieina i hi thāda ministry va haophok haina. Bible matamranglagawui eina, ina kazatzat ina khangasosoli Jishuwui pao hi i hāshokphok haina. Thāda ili Varivarāna hokhuihaoda, ili chithāda hokhuiya, nalila kaji hi iva ministry chi Bible matamranglagawui eina, chiwui sākhangai vākhangaiwui, hāngkhangaiwui. Chieina ngasonaobingnala, i hi ngateihaira, ngateihaira, ishāva ishāvā eina na hi ngateihānghaira jida. Chieina iva chithāda ministry hi haophok hairasai. Chieina tamkupkhaleoda thāda full time, iva Christian education khuihaoda, naoshinaowui ministry, hikathā hi youth ministry thā hi ningsangna jina. Thāda full sākhangai chieina i shim hanunglaga thāda ungsāya. Rimeikapta ina iramli unglaga Sunday school ojā ungsāya. Iramwui mission school li sāda chili ojā ungsāya. Women wui chairman la ungsāya. Ngathor ngazin mangasāmla ina ot kasā chi ngachang kazatla maleimana, iwui wuklungwui sākhangai chieina ya. Chieina chili kachot kachāngla kachungkha samphanga. Thālala kachot kachāng samkaphang chili ina sāngailāk eina sāhaiakha, ringkashi chiliva ringkaphā china yuishapa kaji hi ina thāda saikorali chila hāngkhangaina ya. Ina experience sākahaili, chili misui mirui kaphungla samphanga. Kaphā sākhangai chili sheikhut khavai kasā mila leiya. Ta chikathā chi count sāserlaga sāakha ithum ministry hi mangā vām mavāmana. Kha chikathā chili Varivarāli seihā sālaga overcome sākakhuiwui ringkaphā, ministry chi ringkaphā hāngkhavai maleimana. Chieina ina chithāda ministry sāmamānlaga, Iwui ministry in master da kakhui atam chili, chiliva ministry wui sāda shuti chi sāngsangmi chili, ponda ministry sāmamānlaga tam kajina ya. Chieina ayālila, thāda mavareshibinglila, chiwui ringkashi ringkaphā ministry da ili machap ngasaka. I UP lila kashika ministry vacation mi sā chilila ot vāsāya school li, Bangalore li, Mumbai li. Chili ot sāda khalei chi ina phaninglaga, ya, honda mayangnaobing hi acham phānai chang da phaning, ithumna chili trade yaozatda khalei chi. Khami, khami, khami katong hi, thāda athumva makharam teikhuimida. Shim apartment kachuichuili, khamong nok sālaga vākhami chi, athumva khamong shomilaga rātālāk eina khuimida. Ina, ithum shongli chi hi mamayālākmara chang, athum phānai chang da. Chiwui kachot kachāng hāngkhavai maleimana. Maringphākhangai ngasonao khangasoli, ithumli guide sākhamibingli, maringkaphā kachungkha lei. Chieina inava struggle khalei hi ithumli shape kasāna da khui jiko. Ringphānai. Chithāda maringkaphā malung vātkhangai, thāda ning suitākhangai kharā hi, ithumna, iwui experience liva, chi ithumna, ithumli Varivarana shape sāda khaleina da khui, iva chisāda khui jina. Chiva chikathā kharā chitharanli ithum shitkasang pangmeihao, seihā pangmeihao. Chithāda chi overcome sāakha, ithumwui shitkasang hi promotion kakā thāda thukmei ngasak. Chikathāwui ringkaphā china, ringkashiliva, yuikakhuiwui ringkaphā china, ringphāmeikha haowa jina ya. Chieina ministry kasāwui ringkaphā chi mi avavawui experience ngateisāra. Iwui experience va iva chithāda face sāi. Laga chithāda ministry kasāwui ringkaphā chi hāngkhavai maleimana. Chithāda kachungkha experience sākahaiwui thili ini sakzāya. Masakzārangakha chithāda ministry kachungkhala experience sāhairasāya. Ini sakzālaga, ini sakzāda 24 years, 26 years, achon February 11 li iniwui 26 years kakashung anniversary na, 26 years kāhaira. Iwui ministry va, ini preikhana ala evangelist sāsāya Meitei tampakli ya. Da ini khaniwui awuila iwuila yangakha zingkum va thumrā kāhaira. Thumrāda akha zaphok haina ministry experience hi. Chithāda preikhar sālaga pastor sākahai, i hili pastor kachungkha experience leilāk kahaiya avangarā kachungkha zangda lei. Ili nathumna leimeikha sāra. Iva kaphunglila pastor masāyanglākrang. Ina phaninga. Ara iwui ningli phaningda khalei, Imphalli pamda khaleili ringphāmeida khi leira, facilities katonga, climate katonga ringphānaiya ya. Thālala iwui ningli phaningchingda khaleina, village li vāngaiya, vāngaiya da phaningda khaleina. Ini Imphalli, akhashi Ukhrul eina Imphal kataili, ini village li vākhavai da seihā sāi. Village li vākhavai, vākhavai da seihā sāla hi, masāpaimada shong rāholuiya da shong, Varivarawui khamong shokmi shong leida tāluikahaina. Aruila Varivarana mayāmi chi ja village li vāngaiya kaji hi ini khaniwui seihāna ya. Experience chi ngateida khuingai kajina. Pastor sāda church khanimang fui, khanila makuprang china ya, akha kuphaira, kakhani pali zatda lei. Chieina pastor experience li ringkaphā ringkashi kachungkha lei. Ina pastor sāphokra, ishina pastor sāphokra atam hitharan hili kula shilāk eina da phaningsāya. Kha ara ina phaninglaga kula mahainaiya da phaning china ya. Atam akhaliva kula shinaiya da phaningsā china. Ara ina phaning kachunglaga kula mahainaiya da phaning china. Chi khiwuivang khala jiakha iwui shape sākhavai pam. Lanthungching Baptist Church, Imphal Shija Hospital wui ngalemchang chili Tangkhul Baptist Church akha leiya. Lanthungching Baptist Church da. Chili iniwui pastor sākharena. Chi masārangakha evangelist sāsāya. I gahar hi kum mati kathāya Meitei tampakli evangelist sāsāya. Ali sakzā khaleoda ini kum akhava evangelist sāya. Chieina ina manguiakha, ishi TBCA wui record liva leisāni kha maleisāmaraomana ya. Kha TPL da leisāya. Chi atamli first woman evangelist chi i sāda leimaraowa da iva phaninga. Chili TPN la mission coordinator Ojā Khui, Lunghawui pastor sāsāva china coordinator sāsāya. Chili ilila UTBCI na I, on behalf of TPL na yangsāhaoda. Aida nala Bible katamnaona da nani khani sālu da ilila evangelist sāngasakda. Pung akha kanna kachang laga pastor sāhaida ngasāmkahaina. Record li leisāsi chiya TPL wui shanao evangelist kaji chi mingpho kateonao mangla kakhui chi chang, i chithāda kasā samphanga. Chieina pastor vākasā ili kathākhala chili, Lanthungchingwui pastor hina UTBCI wui treasurer sāsāda, iniwui tolop chi chili vākhui chila. Chili, inina ngazek china, ina igaharali hāngda. Ya, hithā hi pastor masāngaimara yang. Church hi ngalei shimna sālaga pita nanai pamsā jiko. Pastor quarter chi sāngkha eina ngalei shimna sālaga ngalei veranda kasāng chang, ringshinaki kachi apamda lei yang. Zāshikot kahai ngalei shimna kasā. Church kha ngalei shimna sā, pita nanai, mapheiakha kathar masākha masāpaiki kaji. Masi panglāk eina ungshi chiva, pitaki kaji. Ya, hikathā hili pastor sāla chotra kho da phaninglaga, zingkum kathā hi inina vāsākahaina. Chieina chili, ini evangelist sāsālaga khangateinala rāho, kha Lanthungching vashi ameiwui theikhamsui mi akha leisāda, tamphura kasā thāda rāsākahaina yang. Chieina inina ya da rākahona jiakha da chili da. Amik eina vātheikahai chi masāngaimara kho da khamor einala matuishok kahai chili, Varivarawui kahona jiakha kathāora da chili vākahaina. Chili khavā chili iwui shitkasang chi ngatha china yang. Thāda full 100% Varivarali otram ngathangailāk eina ngathara da leikasā chi, iwui shitkasang chi shake sākahai. Kathākhala jiakha ara, pastor hi ngalang chāna kahaina, ini khanimang khavāna yang chili, nao mapharālākrang sāya. Ini khanimang vālaga iniwui nao mati katonga chi chili vāpharāsangser china. Chili ara church hi masākha masāpaimara kajiwui vang, building wui vang pheisā kala maleisāmana. Thāsālala makasā masāpaiphungra hi kathāda masi phan kapita haora da. Chiwui sākhavaiwui, fundraise kasāwui, sitting planning committee wui, deacon bingwui sitting kapam, ngathor ngazin chiwui kazat chi. Khararchanla masāphā, riptala mapipai, riptala mathuipai. Chiwui, chili, nao mati chi chili vāpharāsangserhaoda, nao vai mamān, nao pharā mamān chang, quarter wui kachot ringkashi. Chili church wui kitchen ngateida mayarwui kazip kachiwui thongthang yang eina haikahaiwui kachot. Chili ini mila mangasopam, nao pharā mamān, nao school kāmān kan tuition la ina sāmi, khamilila ina entertain sā, shim otla ina sā, laga i hi shim ot khikha masākathei midala, ishi hi nao chunglāk kaji, shanaola kachungkha ji, ishāchonla khani kathum lei ji, i kachiva lei, laga i hi thaklāk eina yali laila tamzāhaoda, shim ot hi masālāk kaji midala. Shuti unglala, ishāchon long hi ishāvali ngasoda yamkuili kazat, khikhi sākazat hi, hokzā phākazat hi, mavāngai ji. Chieina chikathā chi ina shurzat, laga ot kakasopa chi vākhuilu, tara vātālu chikathā hi ithumna sā. Shim ot hi ishāchon longna mang sāhaida, depend sānahaoda, chithā khikha masākathei mi sāsā ji i. Chiwui kachot chi ina kayākha chi chapkhala matheimana. Chapta kahai chi, chapta kahai chi hāngkhavai malei jina. Chotnahaoda. Ina full time Varivarali otram ngathara da chikat hailaga ina igaharali kathāda complain sāra kajila iwui ningli machuka ya. Chieina i chapchinga. Laga chi shim sām, yarui kaziplaga chiwui sāmathākhuiki kajiwui kachot chi, masākatheiwui kachot, nao khaleiwui kachot. Thāda khami rākangahān khamiwui kachot, shim china sā, masāmathāriri kaji, chang, chieina ina phaninglaga, ina chapchi, chieina ina iwui ningli phaninga. I talent hi phāngui kahaina. I hi masāsāki kajina. Iva masātheilaga, khiwuivang hi sāsākhala chang kaji, iwui ningli rāzangkahai. Chieina i talent nguihaira, i talent nguikahaina, nguikahaina kaji hi matuichingkahaina ya. Chieina chotnaida i gaharalila complain sāngaihao, malungla vātphāphāngaihao. Ningsui katā makateokha thāda akha jiakha thāda ngalang kazā chi ngaro, ngaro, ngaroda kharā chi, chiwui kachot chi. Chieina i gaharalila complain sāhao. Na ngalang zānaiya, iwui kachot matheimana ji i complain haophok haina. Chieina thākha ina complain kasā hi mashunglā ji i khalattala machuk jiko. Ala full commitment mikahai mina, ila full Varewui otram ngathāda mikahai commitment mikahai mina laga, ina i gaharali complain sākha mashungrala ji i phaninga. Thālala kachot china yuihaida ina i gaharali complain sāi. Na matheimimana ji ya. Chieina i gahara hi, iwui vangva best advisor, best teacher, chang. Okathuiwui zingkumla ana ili rarmeikhare, manglārinwui zingkumla ana ili rarmeikhare, ministry la ana experience major sākhare ili, phasārinla, manglārinla ana ili major sāmeikhare. Chieina ana ili hāngmachinda kahai chi. Shim ot kasā kazā kahāng kathā eina ina ana ili hāngmachinda kahai kapai maningmana, iwui vangva best ojāna ya. Chieina thangkha hi, chi iwui turning point na, i gaharava matheisāmara, kha iwui turning point chi khikhala jiakha. Thangkha hi yarui kaziplaga, thonta yang eina kha yaruiva, chisar ara ina sāmathāki jina. Chili a hi ot mavāla, ot sākhamathā, ham kakashu, khikathā chili a zangda ini khani sā jina. Laga ana ili ngairo, na ina hāng jiko. Vareli otram khangatha hi, Bible pālaga, seihā sālaga, mili sharing kasā, chimang maningda, masākhangai, mina masākhangai kasā, chi Vareli otram khangathada. Masākathei chi, sātheikhavai hotnalaga, kasā chi, mina matheisālala, nana kachot changkhānga kasā chi, Vareli otram chi katonga chi, Vareli otram khangathada, chi Varena theida da hāng chi. Iwui vangva chi turning point na. Ina i talent phānguihaira, iva pastor, preiva sāki kaji mi maningmana. Willingly sāra da phaninglaga, sālaga, haophok katharwui eina ina complain haophok kahaina ya. I pastor mi, pastor preiva sāki kaji mi chi i maningmana kaji hi. Ina phaninglaga, chaplaga ina. I nguihaira da phaningsā chi, maningsā kaji. Varena ili shape sākhavai pam. Varena ili mathālāk eina shape sālaga shichinkhavai pam sāsā chi. Leikashiya pastor preivabing. Chotnā kahai chitharan complain sākhangai chungkha kharā chi, Vareli hamkasang chitharanva, nali lesson khami ngasāsai, tamkhuikhavai ngasāsai, mapung phāmeida ministry sākhavai sāsai kaji hi, iva chi, iwui vang kahaka tamkhuikhavai pamna. Chili struggle sākahai kachungkha leiya. Chi sāsālala iwui ningnava Vareli otram ngathara kajiwui leihaoda, Lanphungchingnala ili shichinmilāk haoda, chili kapam chi Sunday School Superintendent hi ina sā jina. Nao vai mamān, nao pharā mamānlaga, ina ai nao vailaga, nao pharālaga, kathāda sārakhala jilala, khim tamne, sālu, sālu jihaoda, i hi sā jiko. Iwui vangva Lanphungching hi thāda shape sākhavai pamna. Ithumna women bingnala ili shichinmi, women wui advisor la ili sāngasak jiko. Sunday School Superintendent ili sāngasak. Thālala ina masāmara jilala sālu jihaoda, iwui ningnala Vareli otram ngathākhangaiwui ning chi leihaoda ina chotlala sāngailāk, chiwui kachot chi hāngkhavai maleimana. Nao vailaga Sunday School ojā kasā hi kapai maningda. Thānlaga, nao pharā mamānlaga Sunday School ojā kasā hi kapai kachot maningmana kha, sākhangai china yuihaoda, otram ngathākhangai china yuihaoda, kachot chili ringkaphā china cover sāmiya kaji chi iwui ministry wui experience na ya. Ngathor church kā, naoli nao, ithum toto phazālaga chi sākhui nao shimānlaga, zākhuilaga, pingasakhaolaga i Sunday School kāhao. Kali kathuikha chowkidar na khuitāmira sāki jina ili. Pastor na athum deacon om leisākha ana vamsāra, maningakha chowkidar na thānlaga tara sāra. Marakhali ina hithāda devotion, Sunday school li devotion khuida leilaga, iwui nao chi i nao phunglagala sāi. Nao chi iwui ngalemlila rai, titeonaobing chi chang. Thālala i chithāda i ministry sāi. Nao phunglagala i matui. Varewui tui hi nao phunglagala matui jiko i. Chiwui kachot chi hāngkhavai maleisālala, otram khangathawui ringkaphā china cover sāmihaoda, thāda phungshapa kaji chi. Thāda kachot kachungkha rālala, Varivarana pangshap mataisangmi mama, mataisangmi mamalaga ithum chithāda otram ngathalaga, naobing hi school kā, rar maman, kaji eina ishi chili zingkum 12 pass sālaga, nao, nathum katonganala face sāda leira, ina face kasā thāda. Pastor kasā hi naoli discipline khamili chotlāka. Yarui shim sāhaoda, ina naoli lai sāchitheida laga mi rāhao, laga iva kitchen li zanghao, chā sāmihao, ngahānmihao. Hichong lairik kapāpa hiva ngareo thuihairasā. Laga tolop laga teonaida tuition la makhuimirar, makhuimirar kajiwui tungli, ai, ina tamkachina phāmeiya jihaoda, nao hi tuition la makhuimilāk china, ina tamsesar china. Chithākha nao chi ngareo thuihairasā, athum ngareohairasā. Laga miwui mitaili thāda punishment mamikapai, makhararkapaila lei. Kala mibingnala, youth bingnala, pastor shi naonda da, soft corner leihaoda, machāsālala, khi mathāmana da frock mi thāda ngavai ya. Chieina naoli discipline khamili kasak kachungkha leiya. Laga nao hi mathālāk eina nganaongai chi. Chieina inina pastor hi ngasāmailaga pastor masāla hunkha IEM li zanghaoda. Hipa hina ini mathālāk eina ishi shimli pamlaga naoli ini khanina care sā jiakha phāmei marāowa da. Chithāda Ukhrulli zingkum 5 kāpam china. Kha Varivarawui calling leihaoda, chingri einala masārarmana ya. Chi ringphālāk china, ini freedom eina kasāna ya. Ringphānāk china, kachangkhatva otva ngakomei khar china. Thāsālala Varivarawui kahor leihaoda, hina phāmeira kaji chi phākhameila maningsāmana, ngaraichāmei thāda. Chihaida pastor ministry li hithāda zampam, pampamlui kahaina. Chieina pastor's wife sālaga langkoli tāhaora chilila ina igaharlila hānga. Ya mei, ringphālāk eina sāsa, I'm ready, ya. I'm ready to be a pastor wife. Iva pastor wife sākhavai full ready na. Thāda sāhaosa, Varivarana sālu jiakha, inila pastor masālaga pam chi ringphālāk kahaila maleithumana ya. Chieina, iva masātheisālala full pastor wife sākhavai i full na. Ina masātheisālala iwui sākathei chi khuishokra, masākathei chila i hotnāra da, arui rāphungda i thāda pastor wife ringphālāk eina sāda lei. Chieina, manganākhangai tui kashā hi khangachā ko. Nana makasālila sāya da phenlaga khamatuila ngavā ko. Chieina nalila samphangda leira, ilila chi samphanga. Chithāsālala chiwui vang eina ithumna mili, nana chithāda hāng, nana hāngkhavaila darkar masāmana da iva khui jiko, nathumna kathāda khuikhala matheimana. Iva darkar masāmana da ina reply sākhavai khikha darkar masāmana. Kha ina iwui wuklungli, ina chi masāmada leiakha, ning chotkhavaila maleimana kha, ina ning kachot akhava, ili khamatuipa chiliva ina pheomihaora. Ina pheomihaoda, ina ali reaction maleimada anala ili khi mathāmara, anala ili leishihaora. Chiva pailāk kachitla. Kha iwui ngasotnao akhana, ina makasā chili sāya da ili ichat, iwui character shimānmikhavai matuilaga shākhui kahaipa china itaokanna, ya, achon chui chi chithāla, mapakmana yang da khuiphunglaga zatkahaipa chi, wukhananglāk kachila yang. Chipa chi i wukhananglāk kachina, thālala ina seihā sāya. Varivara ana matuikahai chili ana, ya, chithāla da shālaga zatkahai chi, awui ninglila malaimihaoranu. Ina makasā chi nana katheina. Chinala mili chungmeida tui chila mavāluiranu da iva chithādala seihā sā jiko. Chithākha ning chi chingri haimei chili ya, Varivarana theiya, Varivarana khi masāngasakmara jiakha chikathā chila shoka. Chieina ithum chithāda relation chi chithāda ina chi hāngkhuikhavai, athukhuikhavai sāakha hakkhangai hakvāra da iva khui jiko. Chieina kashap eina tangda i chi reaction maleimara. Ili zakshi khangai pa chili kashap eina da i ali mathālāk eina ngasomira, ali leishilāk eina sāmira kaji hi iva iwui ministry experience ko, ina pastor wife akha sāda ya, iva chithāda sāi. Kala ithumwui member bing eina, iva village li masārālanga ishi pastor va ya, ishi pana. Town mangli pamhaoda village li kathākhala kaji chi matheimana. Kala ithumwui ngasotnaobingna village li kapamwui chithāi chithāi chi khararchanla shāya. Ishi pastor wife bing mang kasā atamlila chithā sharing kasā atam chili chithāda share kasāla kachungkha leiya. Chieina ina ya ila village lākashi vāsāngai chang kaji hi, ishila chang kaji hi ina phaninga. Chieina chithā sāi chilala ina machuklaga member bing eina pastor shimkhurwui relationship hiva town li pamlala, city li pamlala, ngaraiserra da iva khui china ya. Chieina chithāda relationship mathākhavai jiakha nava kathā iwui experience liva, iva kashap eina tangda member bingwui ngachaili, pareorabingwui ngachaili iva ina hi try sā china, iwui hina mashunga kajiva maningmana ya, kha iva hithāda sāi. Mashinmeithui kaji ngasotnao mahaimana iva, member bingwui, pareorawui ngachaili. Ina khani kathumshi ngasohaiakha mi hi matuingai jila. Chieina katongali ngaraichāda ngasokhavai. Imphalli pamhaida ngasotnao akhali ngasoda pachā khavā chila i mangavāmana. Pachā khavā jiakha ini preikhar inaoli thānlaga vāi. Mashitmei kahai thāda matheikhavai. Ina caring sāmeira jiakha rameinao kathā, kha mina mashichinkhamei ngachankhameibing chili iva mashitmeida sāi. Chithākha hakkhameibingna mamatuimeimana wa. Chieina iva iwui ministry experience hānglu jiakha iva chithāda sālaga relationship chi thāda mathākhavai sāi. Hāngkhavai kachungkha lei yangkha atam hi maleithuda ina shitsanghaora. Chieina ringphāya, atam akhali pastor preikhaniwui meeting hithādala maleisāmana, pastor bing mang zatsāya, preivabingwui chila maleisāmana. Kha 2007 li America wui eina Mexican wui eina unglaga, Ojā Asovalui shina thānunglaga, UPC li hithāda singkāya. Hithāda singkālaga, preikhar rāsera chili china first time da leira, ila vāya, mi kachungkha rālaga, ithumli pastor wife bingli hithāda haophoklu da athumna fund kateokha sāmilaga, ithum haophok kahaina. Chili pastor committee bingna machuklaga ili president, first president chi kapangkāya. Chieina atam khani kathum ina phungvālaga, hithāda sākahai chiwui ringkaphā chi hāngkhavai maleimana. Ina president sāwui ringkaphā pa maningla, hithāda ngarumkahaiwui ringkaphā, kala preiva ngarābing mangwui leikahaiwui ringkaphā, ithum akha eina akha azak theikhangaroi ringkaphā hāngkhavai maleimana. Shimkhur thāda, ina alila thei, alila thei, preikhar theingarok chi ringkaphā hi hāngkhavai maleimana. Chieina pastor wife sāya, ringphāmeikhar haira kaji hila hāngngai kajina. Chieina ngasoda Varivarana mission, vision leihaoda, ili Varivarana otram ngathālu da hokhuihaoda, i ningsanglāk eina pastor wife la ringphālāk eina, sāngailāk eina, thāda masātheilala hotnalaga phāmeikap kaji chi sālaga i ministry sāda lei, agahar ngasolaga, kala Varivarana otram ngathākhavai hokhuihaoda, apart from pastor wife eina ina ministry la sāda lei. Ili chiwui wuklung leihaoda, khangazan needy people bingli, marānao, rameinao, khangazanbingli otram ngathākhavaiwui wuklung chi leihaoda, ini preikharna chithāda otram ngathāya. Ini Lanthung chingli kasā chitharan church makākathu, awo ayibing, khanā makashābing chili ini hokhuilaga, khanālila vaosanglaga, ithum fellowship leilaga, chāla mangrumlaga sāya. Chili inina athumli Evening Glory da phokmi china. Zinginglamwui tekhamatei, ara thihaoki kajiwui atam chi. Chieina chithāda ministry apart from thāda sālaga, hakmei mamanda ina ara widows wui, marānaowui, kala remote apamli, masākharar kathāli, meeting sākhami, Ukhrulli crusade sākhami. Chieina chithā kachungkha phaninglaga, ya, hiva depression niti kachungkha leihaoda, suicide attempt kasā kachungkha leihaoda, crusade sālaga chiwui result sāda, ishi committee ngasanlaga ithumna chithāda counseling center la shoda lei. Achākumwui report ishuda suicide attempt sākahai mi tharā lāngda rescue kasāla samphanga. Depression sāhaida school makāpaithu chilila counseling sāmilaga school kāpaikahai, preigahar khanganung kachungkhali chithāda sākakhuila leiya. Pastor bing, ithum ayai eina chonchonli counselor sāda haida khaleina. Grace Upliftment Ministry da, ini preikhana khila sālaga, chili like-minded shi committee bing zanglaga ithumna hithāda sāda leiya. Nawui member naongarālila broken hearted, depression ningkazat zākahai leiakha, seihā sālaga ministry li katommilu kala Ukhrulli chithāda chorāmilu, Dimapur einala, khuiwui einala ithum rāda lei. Kala chithāda kachungkhali raikakhuila samphangda lei kho, seihā sāmilu, katommilu. Kala ithum pastor's wife bingla, nathumli shurkazat hi ringphāna kho. Nathum kathā pastor na ithumli apareiva sāda khuimilaga, otram ngatharumda khalei hi ringphāna kho. Chieina pastor bingli khayākashi einala hāngngaiya, nawui yarnaobingli, napreivali leishilāk eina, kakhararna maningla, leishilāk eina, ithum pastor preivabing hi Bible katamnao sermon chi makho. Chieina iva chila phaptāminaiya, pastor bing, chila phaptāmilu, na tākam machimara, na gahar, napreiva chi, na phaptāmilaga nurture sāmilu. Gaharna machākada kakharar, kharar, kharar, kharar kajipa maningla, kathāda ali hānglaga ini ngaraichā eina otram ngatharumpaira khala kaji chi, i Bible katamnao masā, chaka discourage sākha, Bible katamnao makhaningpa chiva sākhameila shokra kho pastor bing, napreivali mathālāk eina nurture sāmila sakrumlu. Varivarawui tui mathāda tamlaga, pālaga, study sālaga, yarnaobingli mathālāk homthei khavai, preiva ngarābing ithum, igahar ngarālila mathālāk eina seihā eina katommilāksa. Ministry effective sāngasaklāksa. Tangkhul ngatangkhui khavai kaji hiva, pastor nawui pāngli, pastor preikhar ithumwui pāngli kachungkha lei kho. Ithum mathāmeida kachot kachāng kachungkha rālala, awona hānghai thāda, Khristali yangkālaga mayuisanghailaga, ana ngasokhamipana hakmeiya kaji chi ithum ringsa. Chila sāda ina Bible verse chapter, Psalm number 23 hi, ishi family wui vangva, ishi family wui chapter na. Mi kateishiva laa sātheida laa sāda leiya. Ishi church akhamangli pastor farewell sāphaiya, Lanthungchingli. Ishi family na Psalm number 23 hi special number masātheimada number hi recite sā jina. Psalm number 23 ishi family vangva, hili langmeida, kaphā yaokahoma chi ithumwui sāda khavāt maleimana. Iwui table puitsumiya, my cups runs over kaji hi, iva thang chida hāngngai jina. Chieina inaongarā, hiyākha Varivarana somilaga, Varivarali faithful masāakha, sokhami khamong shunghaora kho inaongarābing kaji iva hāngching jina. Varivarawui sokhami hi overflow, Psalm number 23 hi, ishi shimkhurli chiyākha overflow sākhami thāda, Varivarali otram ngathāda khalei nathum katongalila chithālākda leira da i shitsanga. Chieina ithumna faithful sāda leilakha eina tangda, Varivarawui sokhami hiva chungkhangai chunga kaji hi, iwui mirinli kachungkha shānkhuilaga ina Varivarali, ya Varivara, nana hiyākha somilaga ina nali faithful masāthusi chiva i nguina phungra chang Varivara, i nali faithful sāmeida otram ngathāakha ili pangshap milu kaji hi iwui seihāna. Kala chi ithum katongawui seihā ngasāsa, ningshilāk haira. Chonchui ningshi kachangkhatta. Pastors preivabing, pastors wui ot ngarut, khila phaninglaga pastor ithumbingva, preiva hi as pastor li vāda chāngda phaningda leira da ning teosā kajina. Kha ringphānāya, pastor preiva kasā kaji shālaga ringphāmataimei. Kachangkhat ningshi, arui ngathor hithāda ithumwui lungli experience shānglāk kahai leida ithumli share sākhamiya. Achon chuina, ithum ojā kharar, Ojā Reverend Kanmi. Ithum khanuithot pastors bingwui vangva, ministry kasāng kasā vāki kaji ithumbingwui vangva, hi seminary li vālaga tamkhui kapai otla maningmana. Ithum training vāzangla ithum matamkhuipaimana. Amanna malokharar, kasaka lesson, mirin experience rāhailaga ithumli chishut khami hi challenging sālāk kachangkhatta. Zatvāki kaji mirinli khanuithot ithumbing share sākahai chi ithum mamalaihaiasa, ministry khararnaobing. Kala ithum mangāli sālibing hithāda sāda lei kho, ithum chili yunlaga makangmeida sāvākhavai kaji hi ithumwui challenge aruiva ngasāsa kaji chi ina arui ngathorwui experience share sāmikahaiya. Ithum ojā khani chili ningkashi phongshok eina ngasoda chi hāngkhangaina. Ringphālāka arui ngathor perspective ngatei ngateida thāda, preiva ngarābingwui perspective einala, ithum ministry sālei perspective einala, ithum ngathor hi experience sharing eina ithum khuikāsa, ithum khuikālungda mapung phālāk eina share sāmikahai ojā kala achonli ningkashi ithum TBBA na kachungkha eina phongshokngai. Kha ithumwui association hi, hili yangsanglaga mathālāk eina fundraise sālaga, il sālaga khaleiya maningmada ithum chi vāshungda va masārarmana, chiwui vang nila pheomilu. Kha ithum nathumwui contribution hi ningshiya da saikora ithum pamda khalei mathun eina, khikhala chi frame chanlaga, khi hodo ni, citation, yes, citation chi present sāngaiya. Chieina thāda ojā kala achonna shoklaga kha shokkhuimilu cho. Ningshishai. Ithum mangachang sangrarlakha, yaruili program shingserhai sālala, yarui katonga ngachampai khavai ithumwui atam hi akashida hāngmida lei. Ithum pung 9:30 eina thuilaga pung 12 eina tangda phākazā ngasām kakhui leida lei. Pung 12 wui eina thuilaga pung 1:30 hi ithum tamngarumra kho. Hiwui topic na Biblical Concept of Discipline, Exclusion and Restoration hi Reverend Yangmaso Khriwo, Pastor Phaling Rumphungwui yaokahoma ojāna tammira. Chieina ithumli program committee bingna machuklaga atamla chālāk haira da khui, ngasām kakhui kateokha pikapai, kala paila kayākha zāli da khararchan sākapaiwui atamla khachangai. Chi mi sapmihailaga atam chālāk eina rāsa, kala ithumwui tamkhangarum hi session akhamang kho, zangsaklāk kho, kaji chi hāngkhangaina. Ithum kakuplali KR number 59, 59 sāngarumra, kakup seihai Mayo Keishing, ishiwui Pune pastor wui Reverend Worngamwui apreivana kupsangmira. Chieina ithum kupngasuda, ithum kayāngli photo session leira. Chang, khari khanaola ngavāki thāi, otpam hi mateothuda. Chieina aja photo session leihaosa, chiwui program leida lei, katongana chili zangmiserlu. Chieina aruiwui ishiwui president na teomeikha hānghaira. Makupchaoranglakha, rāzang kahaiya pastor preivabing, kala hili rāzang kahaiya TBBA wui kumpai kachip hili rākahaiya driver, tasuda katonga ithum members katongawui eina Reverend Kanmi Kasali, kala Mrs Achui Shimreili, tuipā akha ithumwui on behalf eina hāngngai. Kathemnaobingna, lairik mathāda tamkhui kahai, theology mathāda kup kahaibingna tamkachitheili, matui kahai chili comment marāluilu da zang china. Athumwui lairik chili i pāhaira. Tākatang chili Khamathā leiakha tuipā akha khanina comment mipaida kazangna. Chieina, ojā nawui testimony, nawui experience hi yanglaga, rāzangkahai ithumbingna ringphānāya. Okathuiwui theology wui, okathuiwui secular wui certificate chuilāk eina masingsālala, Varivarali shitkasangwui theology va chuida lei kaji chi, testimony chi sālaga, chungmeidala nganāngaiya, ningshinaiya. Kala achon chuidala hānghaoga, i awui yaokhum masākasāna mathālāk eina katheina, achon chui ringphānāya, nawui testimony chi nganālaga. Kha ipāna kahāng maningla, ara pastor preivana hānghaoda, pastor ithumbingna nathumli khuikhami nathum kula mahai ko. Ringphānā kahai otpamna, regret masālākmana kaji chi. Hi message kathar ngasāra. Tangkhulwui vang hi message kathar ngasāsāpai ko. Achon chui chang. Pastor preiva masākhangai kachungkha lei ko. Pastor li khipāna vāleira khala kaji kachungkha lei ko. Tangkhulnaobing, pastor sākhangai chili vāleilu kaji hi ngalānaobinglila hāng chi phunda lei ko chang. Ili chipa chi ning sāchulāka chang. I chipa chi mayāngailāka chang. Chiwui vang eina khararchan akhala lei, iramli shokkahai khararchan chang. Ngalā khuida leilakha, cho iwuili rākha, na pamlaga phāzāra da, khuisonhaida leishi kazanghao shimlui mathāhaida ungkasungdala. Preiva chi chotnāhaida, na ili huida leilakhava, maungsungranglakhava, pamlaga phāzāngasakra da hāng ko, ajava i chothaira ko. Nimlāk eina i preiva, i ning ngakumhailaga, na katharan nganinglaga phāzākhala jiakha. Pastor ithumbingna, preiva ngarāna nathumli pamlaga phāzāngasakda lei ko, kula mahai ko. Kula mahai ko. Okay. Katongana nganingkalaga card number 59 sāngarumsa, Mrs. Mayona, seihā rāsā. Ithum saikora kui mashun zangda Vareli ningkashi mise. Avā Varivara, nawui mangāli kala hili rāzangda khaleiya khararnaobing, nawui kathara tui thuklāk eina kala chuilāk eina tamkhui kahaiya athumwui mangāli nganingkida kakhayak khangachee kachungkha rāya. Proho Varivara, hili rākazipda khaleiya nawui naongarābing ithum saikorali nana moreiwui eina ngatangkhuimida, nawui naongarā sākhangasakmang machila, nawui otram khangathali zangkhangasak chiwui vang ningkashi masot miluishitda leiya Vā. Arui experience share sākahai Ojā Kanmi kala Mrs. Achui, ani khaniwui experience nganālaga ithum wuklung ngavorkahai kachungkha machukkhui ngasakda lei kho. Proho Varivara, nganao zao eina ithumwui ning wuklungli hithāda leingasakmichingda, nawui otram khangathali ngathāngai reireo kahai ning wuklung chi sangmichinglu kaji hi narao ithumwui seihāna. Proho Varivara, experience share sāmi kahai ani khaniwui tungli, Proho Varivara, nana okathui hili ithumwui khangachang atam marāranglakha eina tangda, ani khaniwui ministry li nana zangmida, ot mangā kakhuiya kala manglā kachungkha hokakhuiya ngasāngasakmilu. Ani khaniwui shimkhurli kala mirinli nawui sokhami chi mavātlākla tāshungmichinglu. Phasā khamathā chila milu. Kakhanang kakazāwui sheikakhut chila marāngasakmialu kaji hi narao ithumwui seihāna. Ningshishi haira, reikhamataiya Proho, ithumwui session hi nana chingri eina kupsang ngasak chiwui vang, ithum rākhara session hiwui vangla seihā sāda poluishitda lei, chingri kahai sokhami ngasāngasakmiluishitlu da saikora hi ithumwui vang eina thimalo khamiya Proho Jishu nawui ming singda seihā kasāna, nawui ming china reimei kapranu. Amen.